Ngoba uThixo asimdumisa kuba simdumisa ngoba singaba nemizi singabi namizi kodwa yena ungokudunyiswa, kodwa yena ungokuzukiswa, kodwa yena ungokudunyiswa. Siyadumisa inkosi. Andizanga eword ministry kuba ndinezinto, ndize kuba ndizodumisa inkosi. Sizodumisa inkosi, sizodumisa inkosi bazalwane. Ningatyhafi abantwana bam. Isikolo usifumene awusifumananga kodwa dumisa inkosi. Umsebenzi ufumene awufumananga kodwa dumisa inkosi. Sizodumisa inkosi unconditional. Sizodumisa inkosi unconditional. Sizodumisa inkosi unconditional. Ngokufundela verse number 7. Wenze njalo Elikana iminyaka ngeminyaka awayenyukayo ukuya endlini kaYehova. Wenze njalo uPenina kumqondisa uHana wakhe ukuya verse 7 only. Wenze njalo Elikana iminyaka ngeminyaka awayenyukayo ukuya endlini kaYehova. Wenze njalo uPenina ukumqondisa uHana wakhe kuye. Wenze njalo uElikana iminyaka ngeminyaka xa ewenyuka ukuya endlini kaYehova. Bamba apha. Wenze njalo uElikana iminyaka ngeminyaka xa ewenyuka ukuya endlini kaYehova. Number 2, wenze njalo uPenina ukumqondisa uHana. Wenze njalo uElikana ukunyuka iminyaka ngeminyaka. Wenze njalo uElikana ukumvisa kabuhlungu uHana. Kodwa noba kunjalo, Siyaya eShiloh. Noba Penina bangasizama ukuzitheza amandla, bangasizama ukuzisekela phansi, kodwa kukhona Nkosi yakhona. Siyaya eShiloh. uPenina ukhompyutha ngomsebenzi kaThixo, ukhompyutha ngecebo likaThixo, uvimba icebo likaThixo. uElikana unyuka nefamily yakhe yonke. Yena uPenina ufuna uHana ashiyeke ngasemva. Kodwa ndiyamthanda uHana. Uthi noba kunjalo ndiyaya eShiloh. Ndiyaya eShiloh. Kukhona Nkosi yakhona bazalwane. Kunento bazalwane endisustainayo. Kunento endisustainayo Mfundisi wami. Owayithetha samiyeza ko. Eyayisithi khona Nkosi yakhona. Don't worry uba kwenzeka ntoni along the way. Kodwa kukhona Nkosi yakhona. Don't shift i-focus. Focusa phasi yakho. And focusa ezwini elithethiweyo. Bamba okuthethiweyo kuwe. Bamba okuthethiweyo kuwe. Wenze njani na uhambe nako. Don't worry about the intimidations. The intimidations will be there, but to continue. Siyaya eShiloh bazalwane. Siyaya eShiloh. Uyathanda uSathane akathandi kodwa siyaya eShiloh. Sinabantwana asinabantwana kodwa siyaya eShiloh. Asiyohlala eShiloh bazalwane kodwa siyodumisa
inkosi bazalwane. Noma inkosi singayidumisela esikolweni, is fine uma kuthanda uThixo. Uma kuvuma uThixo is fine, kodwa siyaya apho siya khona. Hallelujah. Bazalwane, siyaya eShiloh. Siyaya eShiloh. Raining or not, siyaya eShiloh. Don't worry about the intimidations. The intimidations must be there. Khona ukuze kuqaqe amandla kaThixo. Hallelujah. Ngoba uma ngaba uyamazi okubizileyo, you don't mind about the intimidations. You put the intimidations aside and continue and focus to the one who calls you. Because asibizwanga ngabantu, asibizwanga ikawe, kodwa asibizwe ngowasibizayo. Sibizwe ngulowo osibizayo. Ozandla zinamanxeba. Mabili amanxeba ezandleni. Mabili ezinyaweni. Kululodwa ezibajeni. Kwaze kwaqhamuka thina kulo manxeba. Sathi sibabi, kodwa yena wasenza abantu. Siyaya eShiloh. Siyaya eShiloh. Siyaya eShiloh. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Let me tell you this. Okokuba ngaba awufokasanga kuThixo, ufokase ebantwini, uzophazanyiswa, ushifte ifocus. Isuke ifocus yakho kuThixo, isuke ifocus yakho kulowo ukubizileyo. Number 2, okokuba ngaba ushifte ifocus kuThixo, uzosuka kule ndawo uThixo akubizele kuyo. Into ezolandela, uzogqiba wonke amabandla, ubaleka openina, of which Penina is there for a purpose. Khona ukuze kuqaqe ukholo lakho. UPenina siyamdinga ebomini bakho. Khona ukuze ufulfileke intebe likaThixo. Bazalwane, uyabona nje basilayithile nje lo mbane apha. Terminals Z2 is negative and positive. Uma ngaba unegative uthi bekuwe umlahle eqaleni, akazukwazi upositive ukusebenza yedwa. That means siyamnida unegative. Umuntu okusengela phansi siyabanida empilweni yettu. Khona ukusustain amandla ethu, khona ukuze uqaqe namandla kaThixo. Ukuze kuqaqe amandla kaThixo, there must be something negative against you. If everybody is clapping hands for you, you must know that there is something wrong. There is something wrong. Don't expect everybody that will clap hands towards you. Hallelujah. Kangaba uYesu wasendelwa phansi
wabethelelwa yena, watsikelwa wenziwa zonke izinto ezinxamnye newili kaThixo. What do we expect from you? How much more kuwe? Hallelujah. Bazalwane, let us press on. Mawungafi umsebenzi kaThixo sikhona ngenxa ye-negative things. And if something negative comes towards you, change it into positive. Ayenzeki ke yonto ungahlalanga kuye. Ayenzeki ke yonto ungayanga kulowo wakubizayo. Hallelujah. Hallelujah. Siyaya bazalwane. Siyaya eShiloh. Sathana uyathanda akathanda. Kodwa siyaya eShiloh. And asizuthandisa yena. And asizucela permission kuye. Yena akanayo ipermission yethu. Yena uSathana akanayo ipermission yethu. It's just under our feet. Hallelujah. Siyaya eShiloh bazalwane. And bazalwane ningithi amandla. Ningithi amandla. The people will talk but press on. Let the people talk but press on. Ngoba uyamazi owakubizayo. Awubizwanga ndim, awubizwanga umfundisi. Kodwa ubizwe uThixo. nguThixo onezulu lakho. nguThixo onezinto zakho. Izinto zakho azikho mntwini kodwa zikuThixo. Wena serve uThixo faithfully. That is all. Hallelujah. Hallelujah. Siyaya eShiloh bazalwane. Siyaya eShiloh. Uke wahlabelela umhlabelelo mamadikana wathi sinemvuselelo ezayo. Siyaya emvuselelweni futhi sizobe siphelele. And sizobe siphelele. Sizobe siphelele. Injongo kaThixo into ubana singadibaneli kwesi sikolo. After that siyoba zinkuni zesihoko. Yiyona nto uThixo ayincekeleleyo ukuthi nayifunayo ukuthi singathi emva kwexesha elingaka ndise-word ministry, ndisesikolweni evukane bantu, but at the end of the day izulu lithi andikwazi. Andikukhathalele bazalwane ukwaziwa ngabantu. Ivuna kwesa strato sam abantu azibonga abantu bapha, futhi andikukhathalelanga ukwaziwa ngabo. Mna okwam ndisondelele into yobana ndaziwe lizulu. Inzondelelo yam ilapho nje kuphela. Nase-word ministry noba abanye abantu bangangandazi, kodwa inzondelelo yam ukwaziwa lizulu. Inzondelelo yam ukwaziwa ngulowo wandibizayo. Siyaya eShiloh. Siyaya eShiloh. Siyaya eShiloh. And I strongly believe
Le mvuselelo asizubuya nje nembane esikhova, but baninzi abayifunayo le mvuselelo. Banxaniwe abantu phandle abo, banxanele uThixo. Abantu bonele zizinto zezwe, bonele yimigobhozo yelokishi, kodwa bafuna uThixo. Inkosi yoxolo.